Azul. Tizi Wezzu. Attan 6:11 n ddqayeq di tṣebḥit n wass-agi n 14 tuber, neɣ octobre 2024. Il y a un bon éclairage dakini, di tama n ubrid yettawin ar unnar umenzu n novembre. Ad as-awnin d la ville. La ville, l'hôpital, la twalim. C'est la balade du matin. C'est la balade du matin. Ah oui, la caméra yeffeɣ. Wagi d abrid yettṣubbun à l'université. Atan c'est le deuxième bus yettawin à la gare di tṣebḥit. Voilà. Yebbuḥra kra lḥal ṣṣbeḥit akini, iḍelli yeḥma lḥal. Ass-akini yebbuḥra lḥal. La descente de l'université ar Ḥesnawa. Ad nruḥ akka arma d la tour. Remarquez, il y a un meilleur éclairage ussan-agi dakini, ce qui n'est pas habituel. Voilà, ad twalim Tizi Wezzu. Voilà. Voilà, aql-aɣ zdat l'université Ḥesnawa, ar zdat-ina. Ad wen-iniɣ ass amerbuḥ, ar tufat.